Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB husu ba sarani Katólika Timor-Leste atu hakaas an hodi kontribui pás no estabilidade iha kampaña eleitorál eleisaun parlamentár. Primeiru Kardeál Igreja Timor-Leste ne'e hateten, povu hotu tenke haksolok hodi ezerse sira-nia direitu iha festa demokrasia ida-ne'e ho livre. Hanoin, ita hotu kleur ona, ita barak ita hein hela kona-ba festa boot demokrasia. Ne'e duni ita sempre tau liafuan festa de demokrasia. Iha festa, ita hotu hakarak atu kontente, haksolok, ema hotu hakarak atu kontente, haksolok, maibé lakohi atu ema seluk atu sama fali ida seluk nia ain, lakohi mós ema seluk atu hanehan ida seluk. Ema hotu hakarak ezerse nia direitu ne'e hanesan. Ne'e duni hanoin ita, festa ida-ne'e agora iha ita-nia odamatan ne'e mai konvida ita hotu atu partisipa, hodi tau nafatin, buka atu hahú kedas ona ita-nia polítiku sira, to'o militante sira, hotu-hotu ita hotu hakaas an atu ezerse ita-nia be liberdade ne'e iha limite. Maibé ita hotu hatene tau, hatene ha'u bele book an to'o iha ne'ebé, ha'u bele tau, ha'u hanoin karik wainhira ita ida hatene, kontrola ita-nia an, tau ita-nia an iha ninia korredór sira, hanoin sei ajuda ita atu bele mantein tebetebes pás no armonia iha ita-nia fali katak mai husi ita-nia liafuan rasik no ita-nia hahalok sira hotu bele kontribui ba iha be kampaña ne'ebé atu mai daudaun. Entaun, ne'e responsabilidade ita hotu ninian. Entaun, se ita hotu hakarak atu be to'o dia 21 mai ne'e eleisaun ne'e halo didi'ak, i durante fulan ida-ne'e nia kampaña ne'e ema hotu bele sente duni, festa ida-ne'e ema hotu bele sente ki'ik boot, katuas ferik, ema hotu sente kontente, sai hakarak atu haree no rona, ida-ne'e responsabilidade ita hotu ninian. Ne'e duni husu atu ita hotu hakaas an atu kontribui. La'ós, la iha ema ida ne'ebé esklui katak iha eligur. Maibé timoroan hotu-hotu iha responsabilidade másimu atu bele kontribui ba iha festa demokrasia ida-ne'e, liuliu ba pás. Ne'e duni husu ita hotu atu hakaas an ba ita-nia selebra ba kampaña ne'ebé atu mai daudaun. No bainhira ema ida-idak kontrola ninia an, hatene tau an iha korredór ne'ebé iha, maka sei ajuda hodi mantein pás no armonia ba ida-idak nia an. Reportajen Celeste de Jesus, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.